Eku kiba nai na? Oi. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Apna khan thumbnail te jani kena ase, hoilebi moi la bacha khan para bi najane. Taikhan rukha toh bishi rukhi thakishe deri, aro moi ke bi huti thake. Taikhan naam bi kobo napare, hoilebi YouTube toh ketia ahibo, YouTube toh ketia ahibo huti thake. Toh, finally, moi bi aji first time ase. Toh, ki hoise? Toh, moi bi najane kinika type te ase, alag te toh dikhi thake, hoile first time moi la hat para churi bole ase, taikhan kun bi moi bi khula nai, taikhan bi dikha nai, etu karne Alam, tate bag ase, ekbar nibi toh. Oh, super. Ki ase etu? Ha? Silver button. Silver button? Oi. Please hold it. Wow. Yes. Wow. Stop. Finally, receive kurishe. To etu karne moikhan, boibi. Moikhan eke logote khuli kena sabole mon ase. Khulai nai de, moi direct post office pra, courier pra loi kena aishe, ahi kena moi direct bag dali kena, bacha khan kun ke bi koa nai. To taikhan rukhi thake, moi huti thake, age te koa nishina, ketia ahibo enika, to aji finally aji pongise, after ini 1 month, 1 mohina nishina loise de. To etia moikhan eke logote sabo kinika kinika thaki ase, apuna khan alag alag te dikhi thakibo na, hoilebi moi la family members, viewers khan ami khan mili kena eke logote khuli kena sabole mon ase, kinika pai ase aru ki ase de. Etu sob to bole apuna laga prarthana support aru Isor laga morom karne aji enika ami khan sob laga naam de enika receive kuribole parise de koina apuna khan opor te etu firstly koi di ase. Etu karne ekbar dekhibo de, cho, morom pra moi camera ekbar osor te dikhai dibi, kilo sabo. Etu khulibole knife ekta anibi to, no, no. Ekbar sabo kinika kinika thaki ase, alag YouTube khan te dikhi thakishe, hoilebi ami khan first ekbar, oh, yate bi ase. Na, ulta tu nai, oh. Ki ase, kinika ase? Rukhi, rukhi, ruk, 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 ruk. Acha, yate bi ase. Moi ekla khulibole mon nai, family members, viewers khan sob ke bi eke logote dikhibole mon. To yate iman koi, norom ekta etu pai ase, iman bhal ase. To koi. Nun olop side kuribi, khulibole dibi na. Aru yate card ekta paise, "Congratulations on your subscribers khan enika punjia karne." And then ami khan hodai dikhi thake. Etu dikhi na ase YouTube laga side pra, "Do you remember your first subscriber, your 100?" Aru etu piche te 1000. Etu toh change, etu piche te 1 lakhs. Etu moi puri narakhibo, etu purile bishi lamba jor hobo. Aru etu toh koile YouTube laga CEO laga signature ase. Etu enika di kena patai ase. Etu karne etu ekbar side te rakhibo. Main toh koile etu ase. Oh, praise the Lord. Yate dikhi ase nai? Presented to Gengpong Naga for passing 100 subscribers na? Wow, praise the Lord. 1 lakh subscriber YouTube. Oh, praise the Lord. Isor laga morom. Aru, hoi. Ai, etu bi kiba, etu nasai etu chutu mutu ekbar, etu ki ase? Etu bi, oh, etu khan toh, moikhan nisina ke toh purile bi eku kiba nai na? Hoi. Kokai khan, didi, uncle, aunty khan, sob pra sai kena ase. Kobi? Thank you da, apni khan support kura. Thank you da, apni khan support kura. Ade, etu kobi? Ko ekbar sabo de. To ekbar sabi, over khushi hobo para, aha bi na, etu sob letera kuri dise. To, etu ase, apni khan laga prarthana support aru Isor laga morom para, yate likhi na Aro apna ke dikhai di ase, etu ase de, etu sob tu bole koa nishina, moi para paria karne nohoi, hoile bi apuni khan para support kura karne ase. Moi para ki ki kuri thakile bi apna support kura nai koile toh moi naparibole ase na, hoile bi apna laga morom tu etu ase de, etu karne moi bi remember kuribo ki apna laga morom tu dangor ase, especially moi laga subscribers khan, family members khan koina apna logot etu koi di ase. Etu kiman manu laga naam de etu receive kurina ase, Isor para bless kuribo koa nishina. Etu tu koile, etu receive kura tu koile, moikhan ki koi, moi khushi ekta ki ase koile tu, oh, ami khan family members bi bishi dangor hoi jaise na, blessing ekta hoi jaise etu karne, apna laga support tu etu dikha laga ase. Etu sob te apna laga hath ase de, kile koile apna subscribe kuri kena like, share kura karne ase, etu karne apna logot dikhai di ase. So, moi la maiki para bi olop thul dibo. To, tai camera mari ase, to moi loi dibo. First time, first time. Kini ase, kotha kobi na mic lobi. Bishi khushi ase, etu enika pa toh, aro moikhan bi enika pabole karne eman prarthana kuri na, etu ahibo na nai na bhabna kuri thakishe ekdam. Aro mota para bi din rati aro prarthana kura, aro family members khan ami khan para bi prarthana kura, etu para he etu pabole parishe de koina bishi khushi pala ami khan ke bi koi di ase, aro bi ekta ekta ke prarthana te narukhi na yad kuribo de, etu koi di ase. Manu khan aina, wow. Koi, koi, hang kura la tu koi. Yate, we, duita hang kura, one, two. Ite wall te hang kuribole option di kena ase. Ekta ke hang kuribole. To, koa nishina, aha laga etu ekelogte ami khan khulishe, etu karne apna opor te bi eneka receive kurishe de koina apna opor te bi etu dikhai di ase, and then koa nishina, kunba toh eneka mehnat kurile bi napa manu bi bishi ase, hoile bi, mane etu eni 1 lakhs hoi jaise, hoile bi apply kuribole napare, channel te kiba problems howa karne etu khan bi ase. Etu karne ki laga log paile bi ami khan sob tu koile, lesson ekta karne hoi jai, etu karne regret nakuribi, koa nishina aro bi notun ekta kiba kuribi, and then kunba aro eneka napai kena bi thaki ase naki, etu khan channel khan ekdam hushiar para kiba kuribi, manu khan laga video khuchi nadalibi, copyright strike khan ahishe koile toh apuni laga channel toh 1 lakh hoile bi etu apply kuribo naparibo. Etu karne apuna opor te etu hushiar thakibo karne nichu laga content para tak toh koile ekdam buji kena halibi de koina etu koi di ase. So thank you, God bless you, see you in the next video. Bye bye.